Сӗнтӗрвӑррисем те паян иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗҫ. Кунта ытларах туризм тытӑмне аталантарассине мала хураҫҫӗ. Малтанах Министрсен Кабинечӗн Председателӗн ҫумӗ Алла Салаева Сӗнтӗрвӑрринчи пӗрремӗш гимназине ҫитсе курчӗ. Кунта 500 ытла ача вӗренет. Вӑтам тата аслӑ класрисем 2012 ҫулта тунӑ хушма ҫуртра пӗлӳ пухаҫҫӗ. Кӗҫӗннисем вара 60 ҫул каялла ҫӗкленӗ ҫуртрах юлнӑ. Кунта шыв та, туалет та ҫук. Ҫурта тӗпрен юсамалла, ӑшӑпа тивӗҫтерекен тытӑма улӑштармалла, унсӑрӑн хупса лартма пултараҫҫӗ. Алла Салаевӑна юсав валли мӗншӗн халӗ те документсем тӑратманни тӗлӗнтерчӗ. 2015 ҫул пӗтӗмӗшле районшӑн ӑнӑҫлӑ иртнӗ. Ӗҫсӗр ларакансен йышӗ чакнӑ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче техникӑпа сӗт суса илмелли хатӗрсене ҫӗнетнӗрен производство калӑпӑшӗ ӳссе пырать. Ял хуҫалӑх таварне туса кӑларакансене 52 миллион тенке яхӑн патшалӑх пулӑшӑвӗ панӑ. Ҫурт-йӗре ҫӗнетмелли программӑсемпе 91 ҫемье кӗтеслӗ пулнӑ. Асамат кӗперӗ ача садӗнче тата сакӑр нумай хваттерлӗ ҫуртра тӗплӗ юсав тунӑ. Кӑҫал тепӗр ултӑ ҫурта ҫӗнетмелле. 35 нумай ачаллӑ ҫемьене ҫӗр уйӑрса панӑ. Юлашки ҫулсенче тӑватӑ фельдшерпа акушер пункчӗ уҫнӑ. Бюджет енӗпе илсен пирӗн кӑтартусем 15-мӗш ҫулта лайӑх пулчӗҫ, но 16-мӗш ҫулта пирӗн пур малалла каяслӑх тӗллевсем. Ӗҫлемен ҫӗрсем пирӗн пур районта. Ҫак ӗҫлемен ҫӗрсене оборота кӳртесшӗн. Ҫӗр ҫинче ӗҫлекен ҫынсем пур, ӗҫлес текен ҫынсем пур, инвесторсем. Кӑҫал Чӑваш Республикинче Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче Сӗнтӗрпуҫ шкулӗн вӗрентекенӗсем Леонидпа Римма Степановсем ку ҫулланӑ ҫынсенчен ытла ҫамрӑксемшӗн паха пулнине палӑртаҫҫӗ. Пирӗн ҫулпах, пирӗн хӗр те кайма шутларӗ пулӗ вӑл. Константин, ой, Иван Яковлевич Яковлевӑн институтне пӗтерчӗ, халӗ кӗҫӗн классене вӗрентет. Ҫавӑн пекех пирӗн Кирилл те ҫак шкултах ӗҫлет, вӑл физкультурӑпа ОБЖ вӗрентет, унӑн аппӑшӗ те кӗҫӗн классене вӗрентет. Ҫавӑнпа эпир халӗ ҫак династипе мухтанатпӑр, пӗр шкулта тӑваттӑн, ну, эпӗ канура, Вӗсем тӑваттӑн ачасене вӗрентес енӗпе тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Шӑпах ҫакӑн пек ҫемьесенче ӗҫе юратасси, профессие хисеплесси вӑйлӑ аталаннӑ. Вӗсем предприяти е организаци никӗсӗ пулса тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Куприна, Андрей Спиридонов.